Kalevil siis Reimo Tamplatsil, Roberto Skrabauskas, Kaido Saksumberg 10, lisaks veel Janis Vahter ja kui ma ei eksi, siis Jamal Jones vist on see number 1. Ja. Kohtunikud on täna siis Tanel Suslov, Madis Allik ja Ivo Kitsing koselt. Palli võidab teel ju Kalev, esimene rünnak on alanud ja saame näha, kuidas läheb. Ja kohe vilistab veaga Madis Allikalt. Number 1, Jamal Jones, saab kinni hoidmisest pea. Tallinna ülikool Kalev paneb selle palju osa ja annab uuesti mängu. Ja kohe jääb Reimo Tamme üles ilusti teravmeelse sööduga, kes... Ilusti mängiti kante ja pööre ja kaks punkti on tõsiasi. Positsiooni rünnakus on Ravi Fraplale, valgib nagu ikka tavaliselt Thomas Vander Marsi käest üleval kukib läbi. Ja läheb kohe läbi Kaldre, ilusti vasakus poolt lõpuni välja. Hea töö. Just läbimurded on need, mida Kaldre võibolla ongi oodatud, et kui ma viskekäsi on teada, siis on tal vahel vaja just selleks nagu heaks viskepositsiooniks endale ruumi tekitada, mida saab teravusega. Nüüd Vahter laseb nulli otsas kolmese sisse ilusti. Viis kaks on külalised juhtima läinud. Kratos proovis nurgast leida Kaldret, sai vastane käe vahele ja lõpuks auti läheb see Kaldrest. Jamal Jones paneb palli mängu ja Rapla pressib. Paas ajanab Tammele survet, natuke kerge tule väljaku. Üleandmine Saksa vastu Tamme vahel. Ei leia Tamm praegu hästi üles. Saks blokeerid jalgpostis hästi ära. Ja pikend rollist läheb Grabauskid ilusti lõpuni kohe välja. No, Tallinna meeskonna on praegust loogiliselt lahendus. Rappu läheb liiga palju sinna palju üles. Ja seisin ka 7-2 külalist, aga asub üks korv veel ja Aivar Kuusmael asub juba timeouti kohtetki. No, Kaldrelt kolmene ei lähe. Et natukene kiirustatud ise. Tuleb pool kiirest, tuleb üle tempo maha, kohe Grabauskas lõb uppi, saab seal kalt riskile ja paneb ära. 9-2 lähevad külalised ette time out. Kodumeeskond on alustanud jah, uimaselt. Ja me teeme kohe siin väikese pausi. Ja oleme siin jätkamas. Ja Tallinna meeskond kõrgelt peal. Vahetusi koosseisudes ei ole. Ja saab all kohe vea Janis Vahter. Takistas läbimoodi, nõudame välja mõnekud. Roberto Skrabauskas kindlasti on üks mees, kes eelju Kalevil, kellelt loodetakse sellist vormi paranemist ja panuse tõusmist. Et täna ta on alustanud üsna elavalt ja teeb üsna kiire liigutusi. Suarez raskele viskele paneb ära. Oluline korv praegu Raplale. Õnnestub natukene vahet vähendada 4-9 peale. Teelju Kalev ehitab. Proovitakse alt Grabauskase kaudu mängida. Ja mida näitab kohtunik siin, mille on natuke raske näha? Selle Kaldre viga. Mm-hmm. Sven Kaldre, esimene viga. Reimo Tamme kipub palliga nurka kinni jääma, püüdis pallist lahti saada, kui Kratos saidad selle palli kätte. Kohe võidab palli tagasi. Otsiti poolkiiret lahendust Vahterile alla, otsib vaher alt viset ja läheb iskele ja paneb veaga sisse. Jaanis kutsi... Vahter on väga aktiivselt korvi all mõnul. Tavaliselt ollakse harjunud nägema Vahterit rohkem kolmese taga aktiivsena, kuid praegu oli pikkus ülekaal ja kohe otsustas ära kasutada targa mehena. Aivar Kuusma raputab pead. Veel ei ole Aivar Kuusma näos punane. Esialgu on veel püsivad käed taskus ja
ja detsibellid on mõõdukas vahemikus, kuid see ei jää nii kauaks, kui veel vahe edasi suureneb. Juba 12.4 on külalised ees. Mängites kohe pikend rolli 45 pealt Vander Marsile. Natuke kohe jäi liigutus pehmeks siin vastu astunud Vahteri vastu. Ja Suare saab läbi ja paneb pluss üks sisse. Õnnestub 6-12 peale nüüd Rapval vahe vahendada. Vabavise on veel varuks. Kui see peaks kukkuma, siis on vahe 7-12. Ja Vabavise läheb. Seitse minuti pöörandaja lõpunud, kui Tamm tuleb ülepalliga. Nulli otsast hakkab tulema 45 peale. Midagi jäävad natukene aeglaseks, et katete eel ju Kalevil ei saa, et katete tagant tulevad mehed päris vabaks. No samas Kaido Saks on hea kaugviska ja Reimo Tamm meelele kutsub pika nagu alla, et pikem rolli olukordi lahendada. Vander Mars viiakse kõrvale, et väiksemate mängijate peab teha teravust kohe. Praegu see oli edukas, et said vea kätte. Vahter paneb ühese vea pealt joonest üle joonet mängu. Murab ise 42, 45 peale, viskab seal triplingut mööda. Ja juba on pool kiire Rapla. Kaasvaja tuleb lõpuni ja saab vea kätte. Pluss veel korv. Vahendab sellega vahe 9-12 peale. Kaido Saks esimene viga. Timeout. Saks ei ole veaga sugugi nõus. Nõuab Mandi Sallikult õigust ka vahele, aga minu viga riietes siin mõned järgmise mängu ajal äkki loodetavasti. Pärjad peas. Paasval on siis kasutada vaba vise. Kui ta selle tabab, siis väheneb vahe vaid kahele punktile. Vaba vise ei lähe ja lauast saab Kaido Saks palli. Tuleb Jahman Jones üle. Näitab seal number ühte. Katter. Saab Saps. 2.5 kelle. Vande Mart Lauas. Ja jälle on Rapla poole. Paari sekundiga üle. Paaso jootab tükk aegi nurgas palli. Ei saanud õigel ajal. Vander Mart läheb ise viskele ja keskus. Paneb ära. Praegust on Tallinna Kalev nagu tõmmanud korvi alla rohkem, et Vander Mars on elimineerida, aga ütleme, Rapla on saanud paar pool kiiret ja nüüd Vander Mars on keskpositsiooni viski, et teile mängu laiale tõmmata. Ja teeb ise, Jahmal Jones paneb mööda Vander Mars selle lauas ja jälle on Rapla sellises, no nüüd võeti pool kiirest tempo maha. Aivar Kuusma mängufilosofi on see, et oma 50% korvidest tahetakse saada kiiretest pool kiiretest. See kiirrünnak on kõige lihtsam korvide. Ja Vratas läheb ise peaga, annab kehadale, Jamal Jones halb ise läheb mööda. Aivar Kuusma endine tagamängija, eks see... Ütleb good move. Päris paljud ju Eestis on, me saame, et maailmas samamoodi on ju peatreenid on tagamängijad, eks ole, siis tagamängijad põhine on nüüd võistkonnad. Ja iga meeskond on oma treeneri nägu. Tallinna Kalevil on vahetus, Vahter läheb pingile ja platsile tuleb täna esimest korda siis Martin Jurtom. Noorandeks mängija, kellelt kogu aeg oodatakse avanemist. Seni pole see veel juhtunud, äkki täna. Et vahe on praegu 11-12 minimaalne. Pratas vabavisetel esimesel eksib, kui nüüd teise sisse paneb viik majas. Ja nii on. Tallinna Ülikool Kalevil on tulnud platsile esimest korda täna Mihkel Kurg. Ja kohe võtab vasakult Reimo Tamme ja läheb kogemustega kohe lõpuni. Reimo Tamm mängis teisipal ka väga hea partiid. Minu mõelest viskas üle 20 punkti ja igas seda mängu. Kui algviisik... Kõrge sööd Vander Marsile alla, kes hakkab alt kukist ehitama. Leiab üles, saad Paasoja mööda. Ja Grabauskas on lauast korus kõrgemal. Tallinna Ülikool Kalevil vastu rünnakul jäävatakse nurgas. Kurg mööda, Vander Mars lauas ja teeb talle vea kohe Jurtom lauast. Hüppas selga. Meeste mäng, võitlus juhtub. Martin Jurtom, esimene viga. Vead täis ja kaks avisid. Vahetus. Avis Rapla meeskond vahetab välja kohe tulema number 33, Kristjan Moolaid.
korvi alla jõudu juurde. Ja Voola ju head viset on Aivar Kuusma mitu korda kiitunud, kui see mees saab oma püssi paukuma, siis hakkab seda hirmsat ilutulestiku tulema. Rapla rahvas ootab seda pikki silmi. Seni on Vander Mart vabavisetel. Üldiselt hea vabaviskajana tuntud mees. Esimene läheb mööda. Ei ole ise rahul, vangutab pead. Pobiseb abemesse. Vägisõnu ilmselt. Teine läheb sisse. Üpris kiiresti tuleb praegu Tallinna ülikool Kalev palliga üle. Reima Tamm otsib seal ise, kaotab palli ära. Leiab Grabauskas, leiab alt. Oi, kust paneb pealt siin. Leidis Grabauskas hea sööduga, Jurtam üles ja Jurtam kasutas kohe selle otsajoonele ikka ära. Jurtam, meil on jah, hea sõnud väga head, nagu kõrg sõpad. Füüsilised võimad on sellel mõel fenomenaalsed. Suarez teeb nulli otsast. Leiab Pratos. Ikka kahekesi marsi peal. Ja 45 pealt Paasoja paneb mööda. Taas on kiiresti Tallinna ülikool Kalevi üle tulemas. Leitab sõrg kiiresti, Grabauskas paneb mööda kiiresti. Ja kohe teine kiire vastu on nüüd selline paugutamiseks läinud. Pratos keskpositsioon mööda, ise saab laua ja paneb alt veel mööda. Veel üks laudia mööda ja Grabauskas kontrollib lõpuks. Koht on ikka minu silmis kaks viga ära võtnud, et mõlema meeskonna jaoks. Ja siin teeb nüüd Vander Mars ilmselt Grabauskuse vastu vea. Natukene takistas tema liikumist seal Grabauskus kogenud mängijana näitas kohe ära, et siin kontakt oli ja murdus kohe kokku nagu liigend nuga keskel. Ei, no see on ikka taktika, et sa pead segama vastas vabalt liikul. Kui kohtuk näeb, siis näeb. Kui näe, siis pole midagi teha. Kui näe, siis aitad natukene kaasa ja näitad, et nii oli. Isene siis viga ka oli. Et... No, sama selle flopi eest saab tehnilise vea ka, kui oled nii-öelda liiga näitlik. Tänagi noorte mängus siin üks tuntud mängija laps üritas floppida seal. Ja eks me teame Eesti korvpallist neid nii dialoogimehi kui ka sellised pansukooli õpilasi, kes on osavanud, et nimelised ei nimeta, kui nii mõnigi neist näitab vahel ka seal, kus ei olegi midagi näidatud. Ja nüüd kattest tuleb üles Paasoja, tahts palli saada, ei väga hästi oli tal peal, võrdam. Ise peab tegema praatus taga. Vander Mars aitab kattega, kahene vist ja paneb ära. Ta näitab kohtunik. Elusti arvutate lahti. Vander Mars tuli üles ja pikki tuleb üles ja vahe nii kui katte tagant oli nii virutas. 16-17 hetkel on veel punktiga kodumees, mutta aga Grabauskas paneb ise ja kolmese. Praegust on õigest jälle. Vander Mars välja tõmmatud ja Vander Mars aidab. Igaks pise hakkama saada. Tal maadlevad ilusti siin Jurtam ja Vander Mars oma vahel hakkab ehitama. Vander Mars läheb keskele ja käed küljes on Jurtamil. Kohtunik näeb pillistab ära sellega. Jah, Martin jääb kehaliselt alla. Ja Vander Mars tugema käe peale ka. Ja... Vaitas Martin Jurtam teine viga. Ta vahetus ka saada juba. Tallinna ülikool Kalevi meeskond vahetab. Väljakule tuleb number 7, Henri Edvard Aimre. Tuleb siis Henri Aimre, tuleb Tallinna ülikool Kalevi poolt Grabauskas asemel. Füüsiliselt tugev mängija selline. Tugeva ülakeha, aga noor kunagine, no üks veel suhteliselt noor mängija. Väga, väga jõuline. Et muidugi palju teeb vigu ka, no, igas mängus keskmiselt, kus 3-4 viga, kui mitte rohkem. Vander Mats paneb ära. Endiselt on siis kahega juhtimusel külalismeeste. Ratas siin annab kõrged survet Jonesile, Jones tuleb kiirelt üle, kohe püüdis kasutada ära seda survet ja mööda minna. Kurgi viset ei leidnud. Paneb mööda siit Vahter. Vander Mars rava selle peremise juba ongi Rapla sellisel pool kiirel. Tuleks see hooga, leitakse lips ja paneb lips peale kolmese. Mööda. Vander Mars oli lauas, kui Jamal Jones lükkas selle palli tema käest välja. Palli Raplale. Väljakule tuleb number 45, Sven Kaldre. Kaldre tagasi, Paas võib puhkama. Käib see pall nüüd Vander Marsi käest läbi, jõuab tagasi lipsule nulli otsa. Ja Pratas teeb 1-1 kohe, saabki mööda esimese samu pealt. Saab hea kätte. Võiskune vead täis ja kaks ausat. Jamal Jones, teine viga.
Rapla on nüüd suutnud hoida kogu aeg sellist agressiivset rünnaku survet, et selle pealt on suures osas ka järgi tuldud. Et on sunnitud Tallinna Ülikool Kalev kogu aeg tegema siis kas Vigo või siis ongi olukorrad mängitud korvi peale lõpuni jõuliselt välja või leitud hea viskepositsioon. Mõlemad vabalised sisse ja seis on viigis. Andakse kerged survet Tallinna Ülikool Kalev üle väljaku, et veidike on rünnaku aega vähemalt sammustada. Vaatajate karussel käib, Jones hoiab ise palli, nüüd see pall on natuke kauaks võibolla kinni ja teeb ise vasakus parema käega saab vea kätte. Väga raske vise seljaga korju poole. Ja kui see mängu joonis niimoodi jätkub Tallinna Ülikool Kalevi poolt, siis Kuusma on rahul, ma arvan. Kristjan Moolaid, esimene viga. Kindlasti tahaks Raido Roos ja Kalle Klandorf näha rohkem, et pall liiguks ja et mehed saaksid ka kateda tagant leiaksid nii-öelda lõikaksid vabaks ennast. See, kui üks mees palliga ehitab, siis see tavaliselt on ikka vastas meeskonnale hea, et see alvab teiste mängu ja võtab siin mõned mängult, mõnelt mehelt ilma pallita mängutuju ära. Jah, seda nimetakse joone jooksuks. Käime üle väljakalt ringi ja jookseme. Palli ei saa. Kihti eriti pikad mehed just vihkavad seda. Täpselt. See on, paneb mõlemad vabavisked sisse uuesti Tallinna Ülikool Kalev kahega peal. Püüab alt leida Vander Mars ja kohe Vander Mars teeb 1-1 Ainra vastu sööt välja oli ebaõnnestunud ja Tallinna Ülikool Kalev lõikab vahet kiirest lõpuni välja ja läheb mööda, kuid lauas on Vahter mees samal kohal taas on vaheveninud 4 punkti peale Vander Mars ei tee üle mis jääb Ratos uuesti üles kes teeb pikend rollist ja Vander Mars läheb viskele viga Ja siin selge viga Jurtomi poolt, kes ei jätnud mitte midagi uhuse oleks, et kui teha viga, siis korralik. Vander Mars on ikka Rapla rünnaku alust praegu, läbi tema käivad päris paljud rünnaku. Samuti otsitakse lõpetamisel teda väga paljudel juhtudel ja kui see pall tema kätte jõuab, siis on ka selgelt Tallinna Ülikool Kalev temaga hädas seal korvi all. Jah, sest ta nagu pöörab, kui ta saab palli, pöörab nagu korju poole, väike mängi mängib üle tema nagu vabaks, saab ise rünnata, ta valdab palli ja visetama. Kalevi treener Raido Roos või kõigemini siis Kalle Klandorf ka näeb seda ja Grabauskas on juba platsil tagasi, et natukene püüda ohjeldada Vander Marsi. Esimene vabavise läheb. Vander Marsil ongi juba 6 laua palli, mis näitab, et see on ka korvi all ikka väga tubli olnud. 21-23 on Rapla meeskond praegu veel taga. Üle on Mihkel Kurele, kes 45 pealt leiab Jurtam arab alla Vahterile ja Grabauskas, kes läheb kohe mööda esimese pealt vasakult poolt paneb võtta mööda Suarez läheb Rapla poolt palli üle leiab nurgas Kaldra kolmene ja läheb mööda ja jälle Vander Mars lauas ja saab seal kohe Grabauskaselt Vander Mars lõhutakse ikka päris julmalt Ja on ka põhjust, kogu aeg ta jõuab kuidagi õigel ajal, siin on natukene kiiremini sekund varem igale lauapalli juurde. Ja kui ta varem oli siin võibolla eelmisel ajal mõnes olukorras ei pisut pehmeks, siis seda enam nagu ei ole. Suvine nii-öelda oma koondise eest võistlemine on teda tohutult nagu juurde annud ja samas, noh, ütleme, tema on ainsame, kes on nagu terve erandi väljaku lõnud. Vabavise mööda, et jah, ta on nüüd mängib hoopis nagu teistsugust mängu ja on nagu ümber sündinud mees, et kontakti ta enam ei karda, et ta püüab ikkagi jõuga minna igalt poolt, kus natukene midagi antakse. Teine vabavise ka mööda kahjuks. Endiselt on vahe 2 punkti külalistele. Kurg läheb kolmesele ja paneb mööda selle. Kuid lauas on jällegi Vahter. Püüab läbi minna, ei saa ja seal on Pillistatakse viga ära voolajule ilmselt. Jah, surus maha. Ja kui kaitse peaks siis seisma käed niimoodi vertikaalselt üleval, siis voolaid ehitas väikese katuse peale. No liikumise pealt on raske käsi üleval olla. Vahter esimene vabavise ta ei... Jah, peaaegu tabas, rannis korvist välja. Ja teine läheb ikka sisse, Vahter on tuntud hea viskajana. Kuid samamoodi tuleb korrest välja nagu esimene. Vander Mars muudku kasvatama oma statistikat.
lauapalli on juba 7 kogunud. See oli 8, mida ta võttis. Nurka Kaldrele, Kaldre ei viska, see asemel mureb 45 pealt sisse, liigu väärde ja äärest paneb lips 3. Õige visu. Ja läheb Rapla ette 24-23, see on kodumees. Kodumees paneb publikule rõõmustav. Uudis. See on see pure kurgmulli otsast, ootab nüüd kate Krabauskaselt. Ei leidnud sealt söötu Krabauskasele. Krabauskas ootab all palli, kui ei saa seda kunagi. See on see pise paneb ära. Aga jõuga läks sisse. Mängis nüüd lõpu peal. Aivar Kuusma teeb kätega dirigendi liigutus ja need sõnad, mis sealt suust tulevad, ei... Saab laua palli, saab Krabauskas, nüüd ei jää jalg alla. No eks Aivar rõhutas selle, et tugema käe poole kohe lasta. Kui Vander Maars korvi alt saab need lauad kätte, siis ei pea teised tagamehed tulema need laudu hankima. Nad saavad siis vastavalt kas kiiresse joosta või Vander Maars on meil sellise suure kindlustunde. Et nagu laua võitis ongi pigem Vander Maars, et on ka paas oli käinud seal asjal, aga ütleme, ikka päris palju viskad on eemal. 295, 37, noh, 97 on see balanks. 307 korda visastud juba, et see näitab, et iga palju loodi seemel visetada. Suarest keskelt jälle Vander Maars lauas loomulikult. Seekord läheb vise mööda. Krabauskas korjub lauapalli ja Jones siis toob selle juba üle. Vaatame, kuidas nüüd õnnestub Reelu Kalevil ehitada. Kas ollakse meeskondlikumad või tuleb jälle selline individuaalsem või pick and roll lahendus. Krabauskas ise ei tule. Ja tagant Saks on. Reimadam on sees nüüd. Saks läheb tagant oma kolmesele ja paneb ära selle. Saks on tuntud hea viskaja. Selles mõttes on ta nagu pikk mängija viskab hästi. Treener nagu trump, et Loni korjuval viskab eemalt, samas mureb ka läbi natuke. Ja kohe leiab Kaldre korjuval söödud on Vander Maars. Kaldre üritab kohe ka pikkust ära kasutada. Ja Reimadam on sunnitud käe kõvasti vastu panema vea tegema. Kaldre on 1,97 pikk, Reimo Tamme pikkus on siin 1,87 ja sedagi kontsadega. Kaldre paneb palli mängu, proovib maha lõikivalt leida Paasoja, et ei saa Suarez. Äär on tüü. Ja pick and roll, ilusti läheb hooleid lõpuni. Saab kohe vea kätte Krabauskaselt. Krabauskas hea algaseks, jah. Robertas Krabauskas, teine viga. Natukene veel ruumi on, kuid Jurtomil on juba 3 viga, nii et lisaks on veel nii Vahteri kui Jonesil 2 viga, et ei ole võimatu, et ka Tallinna ülikool Kalev sellel verandajal veel või sellel poolajal õigupoolest jõuab vigadega pahuks sisse natukene. Jurta, ma teinud korralega pead ka, see on väga mehised, jõulised head. Näidanud oma platsil olekud. Pick and rollist läheb viskele, Jones paneb sisse. Krabauskas tegi väga oskus katte, see kui tagumiku katte. Kohistas mängijad kinni. Ja kasvatas kohe jälle 6 punktile külalismeeskonna edu. Tallinna Ülikool Kalev on praegu mänginud seni väga hästi. Toolimata sellest, et just kui mõned mänguelementis ülekaal oleks üks kui Rapla poolel, näitab mänguseis tegelikult eduseisu hoopiski Kaleville. Vander Maars leitakse üles, mõni mees on vaba siin kolmesed, aga Vander Maars teeb ise ja läheb Paasoja kolmesele, paneb mööda. Väga raske vise. Voolaud lauas. Kaldre 45 pealt alla Vander Maarsile jälle, Krabauskas tema vastas. Kõvasti annavad mehed keha ja maadlevad. Läheb vasaku käega, paneb mööda. Huvitav, kaua Vander Maars jõua või? Kõik. Erandud, et kõik minutid sees on. Vasakult poolt Reimo Tammuma tugevama käega paneb napid mööda, kuid vea saab kätte. Valga vastu mängis Vander Maars 37 minutit, 22 sekundit. See tähendab, puhata saida napid minutit ja... Mis see siis teeb? 38 sekundit. Täna on mees samas tempos liikumus. Aga Indrek kajub on. Kas siis on midagi tervisega? Jah. Platsil pole ta täna käinud, et praegu läheb uuesti Pratas väljakule, Suarez tuleb pingile. Suarez on küll visanud 5 punkti, kui võtnud ühe laua. Tamm paneb esimese vabaviske mööda, teine läheb ka mööda, et vabaviske Reimo Tammal teada, tuntud selline nõrko. Kohtunik kuidagi ei vaadanud, aga Tamm läks oma viske lauda järgi tegelikult, selle joone juba.
üle andmine Paasojale. Rünnaku aeg hakkab lõppema, peab Ander Mars ise tegema, läheb sammudest viskele ja paneb mööda. Jones hakkab ise ehitama, võtab tempo maha. Tamm leiab Jonesi ääret üle, Jones läheb läbi ise ja paneb korvi alt ära Ander Marsi käe alt. Taas hakkab see vahe muutuma sellist. Biopank. Arvatavasti Ander Marsile puhkust. Vahetus, Avis Rapla meeskond vahetab, ja tuleb number 18, Indrek Kajupank. Uskumata kõva partii on teinud Ander Mars, nüüd saab puhkuma. Tallinn Ülikool Kalevi meeskonnas tuleb väljakule number 7, Henri Eduard Aimre. Nüüd võib eeldada, et mäng läheb veelgi kiiremaks Rapla poole peal. Nüüd ollakse täitsa lühikse koosseisuga, kus Kajupank on number 5 peal. Raatas kohe näitas, Henri Aimre astub välja. Natukene liigutab keha, kohe Pratus näitab ära selle, saab hea kätte. Ei aaliseks. Ja voolaid kolmene läheb. Püüdisin teha viga, kui Pratus pidi vilistatud ära. Ei olukord hiljaks. No nüüd on sellest aastast uus reegel, et kui mängi valdab palli edasi, et pole mõtet seda viga ära ülistada, nii-öelda kiire nagu maha. Tegime see ebasportlik viga, et kohtunik ei võtnud seda viga ja lasi rünnaku edasi jätkada. See praatas nüüd loodma kohtunika peale, kui kohtunik andis ründajale eelise. See on vabavise läheb mööda. Teine läheb Vaimrel sisse. Vahe taas 6 punkti. Laual kes kõva maadlusel. Mis nüüd? Mida Suslar näitab viga number Reimo Tamm, teine viga. 11 Reimo Tamm. See viga on Tallinn Ülikool kohe viis, kui olen neljas meeskondlik viga. Ja. Nüüd andis ründaja viga. Päris õige otsus on. Ta lükkas ikkagi kätega mängijat eemal, et vabastada ruum. Mäng on väga füüsiline mõlemalt poolt, ei hoita tagasi ei keha, ei käsi, püütakse igate pidi jõuda, kui meeskond saab oma tahtmise. Nii, kaks küsib, ei anta, jälle palli üles. Jõub palli jälle Jonesiga, et Jones näidab, et apatet saada saab selle. Läheb kohe ise tegema ja läheb lõpuni välja ja paneb ära. Kõdagi lihtsalt jalutatakse läbi, kuigi suure jõukonnaks läbi, aga tundub nagu lihtsalt, et saame selle meeletu füüsilise arvu. Tuleb Valdre ülevalt nulli otsas, läheb lõpuni ja viga. Praegu tekis kaitsis segadus, see kaitas saaks üles, siis mustpoiss läks pead nagu üle võtma selle mängija. Ja ta pidi sund olukorrast tegema selle vea. Praegu on kõik vahetavad, kõik Kalevi mängijad. Kuna kõik on ühe pikkuse praegu. Ja Vander Mars tagasi. Et see kõikide katteta vahetamine on ka olnud nüüd viimasel ajal selline treenerite poolt tihti populaarne selline. Seda varem nimetati kui avantüüriks, et nüüd ongi ta üsna levinud selline kaitse taktika. No näiteks nüüd ei saa, Vander Mars ei saa vahetada, see ei kõrva pikkus üle ka. Jahma Jones palliga. Vahter. Vahter teeb Grabauskas ja kui selle palli saab vahelt kätte, Kajupank peaaegu. Peaaegu. Aitus. Tallinn Ülikool Kalevi meeskond vahetab. Väljakule tuleb number 33. Ja Mihkel Kurg annab nüüd see Jahmal Jonesile veidi puhkust. Jahmal Jones on ka kõvasti tööd teinud. Vahel Reimo Tamme käes. Reimo Tamm läheb number 1 koha peale nüüd. Ise raskele viskele ja vana päris on napilt mööda.
Lahtine pall lauast määratakse Raplane. Ei ole saanud Raplani palju neid kiirrünnakud, mis kui palju Aivar Kuusmaal ilmselt meeldib. Praegust on Kalevi meeskond väga taktikliselt hästi mänginud. Ja leitakse Kajuba keskpositsiooni viskele ja paneb ära. Saks sai küll natukene isegi sõrme küüned sai seal pallile vastu, aga pall muutis natuke lennud rajektori, kui tutis ikka sisse. Kurg otsib nulli otsas, nüüd leiab Reimo Tamme. Tamme näitab, et teeb ise ja otsib ilmselt Grabauskas, kui peab ise viskele minna, aga paneb mööda. Nüüd see viitab ka. Nüüd saab pool kiire, Rakla ja paneb, Ratos paneb mööda. Lauapall Paasojale, kes liigutab see Kaldre kohe peete pealt sisse ja Vandermars mööda. Ja mõned lihtsad visked peade kohtade pealt on nüüd mööda läinud Raplal. Nulli otsas murab ise sisse, kurg ka vasaku käelne mees läheb läbi, paneb mööda. Väga raske vise, pika mängu käe alla. Leiab keskelt, oi väga... Ilusööt üritas Martin Paaso, aga läin läbi. Vähe on 4 punkti ja Kuusmaa on veel mõõdukalt rahulik. Kaida saaks nõuab viga. Kail alla ja kohe saab, kellele nüüd vilistatakse. Televisiooni toimub Martin Paaso ja kolmas viga. See viga on avis Rapla meeskonnale neljas. Viga läks Martin Paasole, me lähme televisiooni taima auto. Sellepärast on rünnak takerdunud. Ja ütleme, tagamängid on üritanud teravust, aga noh, pika mängi käel, et Vandermars on ära blokkinud nii-öelda. Või seganud vähemalt seda. Nüüd on saadud siis vajalik hingetõmbe paus, vaatame, kui kiire liigutus Grabauskas suudab teha. Veelju kalab on palli mängu. Üritab saaks, kuid ilusti blokeerib Vandermarsile välja söödu ja saab palli vahel. Nurka Pratosile, Pratos kolmene ja tabab. Liiga lihtsalt, treenerina ütleks liiga lihtsalt sai. Rapla maa alas. Üritatakse sellist klassikalist peal õnnestunud korvi korraks, et üks rünnak maa ala. Tagamängi liiga palju põrgatab. Üritad ikka viske peale. Kurg ise kolmesele vasaku ja paneb ära. Ei õigustanud see maa ala avantiürennak, seekord kurg karistas ära selle. Tänapäeval ka palju treenerid üritavad, on kaug visatki seda maala murda. Tegelikult saab ka nii-öelda keskpositsiooni viskele. Ja minu mõelest on ka TLÜ Kalev nüüd maalas. Mõlemad istud maalas. Päris huvitav. Ootab käed üleval Suaares nurgas palju. Läheb ise Kaldre viskele, paneb mööda. Ja pall on lahti, mehed lendavad järgi. Ja kellest see nüüd auti läks? Näitab kohtunik, et pall jääb TLÜ Kalevile. Vandermars, uskumatu mees. Igale poole jõuab. Pallil järgi hüppab. Statistikasse ma üldse ei julgegi vaadata, mis numbrid seal Vandermarsil on. Kui veel selliseid, kui veel võitlust kuidagi saaks mõõta, siis ka see võitluse number oleks ilmselt Vandermarsil päris kõrge. Siuke hüppepalli järgi on väga, väga kõva näite. Iga mees ei hüppa siin järgi. Näitab suhtumist ja hoiakud ja häälestust ja on ka teistele meeskonna kaaslastele sütitav jõud. Suarest mängib palli välja. Kato soitsib, tuleb Suarest üles. Teeb ise keskelt sööd. Kaldrel leiab Suarese, kes läheb ise viskele kolmesele üle käe. See läheb mööda. Vandermars oli jälle küünet üles seal. Sega saatake seda laua palli, kui siiski Kurt on kontrollis. Ja jälle maala. 2-3. Tossitakse nüüd söödu pealt pigem kui teravuse pealt. Tuleb kurg üles, ülekandes. Väga, väga rumalad lahendus. Kaido Saks väga kaug viske nõudis palli ja samas tõmmetas palli hoopis äärde, kus oli pikk mängija vastas. Ja see kure selline teravus, mida ta sealt ülekandes tulles lõi, oli ka selline kuidagi poole tempo ja poole jalaga. No praegu pole joone peal seda mängijat üldse otsitud. Pigem on see pall taga. Väga kõrge lüppel läheb siin vahte või jurgam lauda.
juba on kiiresti ratas üle, kes teeb teravuse, otsib saad äärest Kaldred, Suarez, keskelt läbi ja viskele, Flouter paneb selle mööda napilt. Vandermas kajub on klauas, saavad palli kätte kahe peale. Suarez nurgas vaba ja läheb kohe kolmesele ja paneb selle ära. Teeb käega veel vibuliigutuse ja näitab, et ainult üks punkt on vahet. 37-38 kodumees, me peaaegu järgi jõudnud. Mees tagasi. Tehitab ise palliga Jurtom. Jätab selle põrgasse pooleli siiski, teeb sellise, võtab selle mängu tempo kinni jälle. Grabowski selle pukki, kes teeb Vandermarsi vastu. Läheb ilusti mööda. Nüüd paneb viske ära, viske mööda. Vandermars selle lauas. Otsib jälle Pratost eravust, Vandermarsi kates hakkab ise tegema ja leiab Vandermarsi alt üles. Jurtomi vastu paneb ära. See on tema levik liigus koha. See on Vandermarsi leib. Jones tuleb üle, ilmselt ta otsib saad ise võimaliselt uidei. Tam teeb ise vasakult poodle piskele, paneb mööda. Ei, liiga raske lahendusel on praegu Tallinna mängu. Rapla on pool kiires, plaksutab käsi Suarez nurgas, tahab palli saada, kui ei leia. Nüüd tehakse kate kattest keskelt. Ilustas Tamm alt läbi. Leitakse Suarez tagant, kes peab viskama ja viskab raske iske sisse. Ja nüüd on läinud 4 punkti, kui Rapla juhtima, nii võetakse time out Tallinna Ülikooli Kalevi poolt. Kindlasti tahab selle vahe hoida nii väikese nagu võimalik. Jaa, praegu tuleb küünet taha saada. Enne suurt puhkust midagi suuremaks see vahe ei lähe. Kaldre on tamme peal. Jahma Jones proovib vabaks saada katteta, aga saabki palli, loob seal kohe teravus. Keskpositsioonib ise ja läheb. Nüüd oli õige lahendus. Time out. Teist minutilist vaheaega esimesel poolajal kasutab. Rapla mängis ilmselt siin vist pick and rollis seda flatti, kus pikki nii-öelda mängib. Ehkki Rapla on praegu kahe punktiga ees. Ma arvan, et kui see mängutempo samas hetkeb, siis Rapla lihtsalt kehaliselt füüsiliselt kestab rohkem. Et seda nagu Aivar ootake. Aga praegu Kaleva nagu ütleme nii taktikiliselt suhteliselt normaalselt mängid. 40 pealt poolaid kolmene ja läheb. Kodusaali rõhkad. See on vist kolmas kolmene järjest või neljalt, ma nüüd pead ei anna. 45-40 on ka Rapla ees ja see kindlasti ei rahulda Tallinna Ülikool Kalev, kes saab korvi saada. Päris lõpuni ei õnnestu palli hoida. Jurdam leiad Jonesi, Jones leiab alt Grabauskas ja kaks punkti on olemas. Väga ilusti joonistud lahti. Nüüd on veel 19-20 sekundit on aega Raplal. Kuusma näitab, et mängitakse pick and rollis. Voolaid tuleb nurka, ülekanne tuleb. Aivar võttis viimaseks minutiks Vandermarsi välja. Ja. Ja Suarez läheb ise viskele, see läheb mööda. Oli mängitud Kajupanga lõike peale, kui Kajupangal oli kaitse nii hästi peale, et tema ei saanud igalgi sööta. Seega läheb viimane rünnak luhta ja 45-42 kodumeest on eduseisul. Tuleb praegu minna poole pausile. Hoog jätkub ka kolmandal veerandajal ja teise mängu on olnud kuhjaga praegu. Jaa, väga võitlusik ja Kalev seda mängu võita tahab. Mehed on uuesti väljakul ja pail pannakse mängu. 45-42 Rapla juhib praegu peale poole pausi. Tallinna Ülikool Kalev tuleb. Reimo Tamm otsib alt Grabauskas. Täitsa huvitav situatsioon, et Grabauskas mõllas Vandermarsiga. Kitsing siin alumine kohtunik ei võtnud vilet. Vilemine võttis. Peakohtunik võttis vile. Päris huvitav situatsioon. Vandermars on esimesel poolel kõvasti külvanud hävingud. Nii-öelda vastase korvi ajal võtnud 11 lauda ja 8 punkti. Tamm keskelt läbi ja saab teeb ära. Vahe väheneb minimaalseks ühele punktile. Sven Kaldur oli viskele minema, aga enne tuli vile. Janis Vahter, kolmas viga. Vahterile on see kolmas viga. Vahter on olnud täna üks põhitegi, et Tallinna Ülikool Kalevi nüüd on viga taga ettevaatlik kindlasti. Rapla nüüd otsib. Vahter Mars kaates, Pratos tuleb ja läheb kaugele kahesel. Oleme mööda.
jõudis kindlasti lähtis lõpuni välja ja saab vea ja paneb sisse veaga. 2-1. Vahe väännas kohe minimaalseks ja kui nüüd Jones paneb vaba viska ära, on see selle viigis. Ratas üritas teha viga, aga jah. Minu viga, vabandan, 46-45 on juba Kalev ees ja kui nüüd paneb vaba viska ära, siis saab kahe kätte. Tal on ülikool Kalev. Vaba visa läheb. Näitab number ühte, tuleb Ratas. Kaldre tuleb üles, nüüd otsa. Pick and roll. Pick and roll, jah. Ja kolme selle siis Voolai tabab. Voolai ju kaua oodatud kahur on hakanud vaikselt siin paukuma ja tema kolmest on täna olnud oluliselt abiks. Täna on pannud vist kaks. Ja läbi viidud rünnak, jah. Lausa kolm. Kolmest kolm on tema kolmesed täna. Saks tegi päris huvitav katte jälle. Sööt alla Grabauskasele ei lähe läbi, Suarez lõikab vahelt. Tuleb kiirelt üle, kui ta leia jätku. Võtab tempo maha. On siin palli peaaegu kaotamas. Ja jõuab jälle palli lõpus Tano Pratose kätte, kes siis hoitsib Van der Marse. Ei leia, Suarez peab ise tegema. Aega hakkab varsti otsa lõpema. Leiab nurgast Voolaiu, kes läheb raskele viskele. Paneb mööda. Ja kohtunik, kui ta annavad siin väga sellise... Nii, kohtunik väike arutelu. Ja iga kohtunik on eri meelt siin. Arutatakse oma vahel, et kellele jääb ja antakse pall Tallinna Ülikooli Kalevile. Ülemine kohtunik mingi paremini. Ja siin ka tõesti selline olukord oli, kus oleks väga raske olnud. Väga raske oli ükskõik, kelle siin otsustada, kelle käes lõpuks see pall. Auti lähtsin, käsi oli seal niivõrd palju, tere kätte met oli üleval. Reimo Tamp teeb Grabauskasega. Ei leia söötu. Heitakse Tšahmal Jones, kes 45 pealt kindlasti tuleb katrena Saksa ja Saksa oma vise just kui oli, kui te läin. Paneb Grabauskas mööda. Saks ei kõplema, jah. Tema kohta. Ja läheb kohe Ratas lõpuni. Siin tahab leida Martin Marssi, kui söödab vastu Tallinna Ülikooli Kalevi mehe selga. Grabauskas ei ole selle vilega üldse rahul, kui ilmselt ta ei näinud, et nüüd tema... Nüüd tuleb ülemine kohtunike nõu anma. Nii, mis kohtunik mõtlemat. Ja kohtunike vile jääb kehtima. Ei mõtle midagi. On see pall mängu. Reimo Tamm see haiget ka nüüd. Reimo Tamm kolmas viga. Pisut lonkab, aga nagu teada, siis Reimo Tamm on rauast tehtud mees, et siin on veel 4-5 lonkamist ja on mees jälle terve nagu... Nagu nooruspäevil, et ei ole häda midagi. Pratas näitab, et tahab katet saada. Peab ise viskama, ei ole hea vise, kui läheb sisse. Ei olnud ka nii paha vise, et kaitse kaotas oma tasakaalu ja Pratas ei üsna vabaks. Tegi kiire otsuse ja pani ära. Opa! Pall on Jaanis Vahtel, kes mängib mööda ja söödab kogemata vastu Pratas selle palli hoopis. Pratas on nüüd kogenud mehena, võttis tempo maha, nii et kaitse, kes oli täiesti suurem mees ja täis hooks ees, ei saanud pidama ennast. Kaido Saks teine viga. Jooksis talle otsa Saks ja sai selle kõrmoodi vea kohe kätte. Kalev meed võtsid korraks ennast kokku, pidasid nõu, võtlesid mingi plaani välja. Ja Kalevi meestest on juba neljal mehel kolm viga, et Tšahmal Jonesil, Jaanis Vahteril, Reimo Tammel ja Martin Jurtomil. Rapla on aktiivsem, ikkagi individuaalselt aktiivsemad ja Rapla nagu sünnib seda Marsi rünnak hetkel osalema ja sellepärast peavad teised nagu kahte meest vaatama, Marsi pluss oma meest. Et... Jones tuleb keskelt, leiab väärest Jurtomi, Jurtomi kolmen ei taba. Rapla on juba jälle pool kiires lauas saadud palliga. Suarez püüab palli enda väga lohake sööduga Voolaiule ja see lõgetakse vahel. Reimo Tamm rahustab mängu ja näitab, et võtame kohad üles, teeme liikumise number 2. Martin Kaido Saksega Ravost teevad ega päris huvitavad katted, et kohtunud asjad läbi kõrna nukka nees. Ja nüüd võidis Grabauskas keskelt, mutta Toomas Van der Marsi tahtis ettevõt vasakult poolt, kui tegi jooksu. Liigutas seda tugi jalga paigalt ära liikudes. Ehkki tema liigutas, seda oli juba päris kenad ja kiired.
Pall on taas üle läinud Raplale. Rapla praegu endiselt 4 käes, 51-47. Kaldra natuke halb sööd selja taha poolajule. Raatas läks nüüd sellisele üle käe viskele pisut. Pidi viskama, 4 sekundit. See on selle lastakse kestel väga kergelt läbi. Ja siin huvitav jälle siin ründa käsi kõrgel, kaitse käsi kõrgel. No, tegelikult kohtunikule ka sõike mõtte koht, et kelle sa pea annad. Annad ründa ja vähemalt kaitse. Suarez siin kõlavalt näitas, et tema meelest oli siin vastase käsi, tegi rohkem pahandus kui tema enda käsi. Siia maani veel viibutab käega kohtuniku poole. Läheb ise viskele, Jahmel Jones ja paneb ära. Jah, pikk mäng oli korvi all ja oli vaba viset. Kalev annab kenasti surve, et natuke raskusi välja söötmise rakkas. Ütleks see Suarez siit vabaks, ta tegi saabki palli ja hakkab seda ise tegema. Leiab väljas voolaju. Kratos läheb ise korvile. Kiigib välja, kuid siin saab Jahmel Jones küned vahele. Pall jääb Raplale. 4 sekundit rünnaku lõpuni. Harilikult Suarez on see mees, kes selliseid viimase sekundi lahendusi enda peale võtab. Nii et üritatakse nüüd sööta. Korve alla. Väga targalt lahendus. Oma pikkuse lahendus ära ja ilus sööt. Korve alla ja õhust. 2 punkti on tõsi. Ole uup minulda. Engiskele. Suarez juba kokku ka 13 punkti, kui Jahmel Jones üritab kestelt, kui leiab Andrei Varraimre. Juurt on kolmesele ja see läheb mööda, kui Treima Tammel lauas. Uuesti juba pall Jahmel Jonesi käes ja uuesti uus rünnaku aegu. Otsitakse keskelt, läheb Jones ise kahesele ja paneb selle ka mööda. Ja siin nüüd Thomas van der Mars ja Aimre olid laua palli pärast võitluses ja näitab kohtunik, et palli jääb. Jälle vaielda koht. Jälle oli selline. Kohtunik pidi otsustama. Palli jääb Tallinna üli kohal Kalev Raplale, kes mängib edasi. Ja saame taas näha siis meie kuulsate Rapa Tallinna. Kolmas veerandaga on tavaliselt suur koht, kus Eesti võistkond väga saa käima. Aga praegu on viigis mõelda. Aimre teeb ise Van der Marsi vastu ambitsioonikalt. See üritus kukkus kohe läbi. Ta ei vaata üldse korve. Reima Tamm läheb üle käe viskel, see läheb mööda ja Van der Mars on lauas peremees. Ühtlasi lõppes ka rünnaku aeg. Suarez juba läheb lõpuni välja ja komistuse pealt läks viskel, see läks mööda. Kuna keegi teine palli ei puutunud, siis läks see palli kaotuseks ja Tallinn ülikool Kalev tuleb omakorda rünnakule. Kõvasti maadlevad oma vahel. Reima Tamm ja Rasham Suarez ja siis ebasportliku vea piiri peal juba. Mõlemal oleks võinud vea olnud. Üks ainus algus, teisele küll on uppegi, teine lükku sõlaga tagasi. Ja siin sõber ei tunne sõprega, vend lenda. Läheb Jurtom, otsib keskelt ja leia. Kosti ja Henri Eduard Aimrelle, kellel on seal väike mis, see isegi ei ole mismatch tegelikult, kuivõrd voolaid on tegelikult sama pikk. No, Aimre on ebakindel. Ja, pigem siis sükkest Novitski viset teha. Et... Ja. Neli sekundit on rünnaku aega, Reimo Tamm leiab selle viske ja pane vässa. Raske vise pidi viskama ka. Suarez läheb vastaspool viskele ja paneb mööda. Tähest on surnud punkt minu meest, kes saab varem minema. Ja, kumbki mees on praegu nüüd tükkaega skoori pole teinud. 53-49, Rapla juhib neile, aga see on selline seis, kus miski pole selge, et iga üks võib veel iga ühe mäng nii-öelda. Jurtom läheb driblingu peal kolmesele, see läheb täitsa mööda. Taas ikka ettevalmistamata, üle käe. Huitab nüüd Rapla pole alla tükka aga nõudnud. Mars pole palli saanud ja... Et ei tea, kas on natuke väsinud Toomas siin. Paasuja ei leia viset, Kaldre läheb viskele ja jääb kehvaksi vise. No, sellised poolikud lahend. Pigem eemalt visata ja Aivar ei ole ka rahul siin.
mõlemad treenerid laiutavad käsi. Et mõlemad rünnakud on hästi poleemad. Vola ei toia. Saksa hästi külge vahel, Saksa ei saagi palli. Kutsub kates, ta ei saa katet, mitte kusagil läheb lõpuks väga kõverikule viskule Endre Edvard Aimre. Ja võetse palli vahet kiirelt. Ja kiirelt lahendab ära selle Kaldre. Kiired ongi Kaldre leib, et see on see mäng, mida Rapla mängida tahaks. No Kaldre kaval jooks ka kiiresti, kedagi ei olnud ligi ka. See on selline rebase mängutunnetus, mis mõned mängid, tal on, Tam läheb ise, paneb vastu laua serva. Suarez omakorda kiirest Paasojale. Paasoja võtab tempo maha ja otsib alt Van der Marssi. Van der Marss hakkab nüüd pukis tegema ise seal. Seal on Saksa vastu tal ülekaal ja palleb Raplale. Vahetus, mõlemad meeskonnad vahetavad. Van der Marssi jõua ja tuleb vahetuse tuleb. Ei tule. Ei anta hõlpu veel mehele. Kui näha on, et Van der Marssi on kõvasti pidanud tööd tegema. Ta ei ole praegu, ei ole tal need jalad, millega ta mängu alustas. Välis mängi ja ta ei rahast ole võtta. Keegi tal alla hindus ei tee. Suarez võtab ise, otsib Van der Marssi. Ja teda otsitakse ka muidugi palju, kogu aeg on ta palliga. Vaatab, ise läheb raskele viskele, Suarez paneb ära. Oskuslikud ära lahenud. Rasked visked, need on need, mille pärast on siia toodud ja mees on täna täie raha eest mänginud. Jurt on uuest ise kolmesele. Läheb mööda. Praegust on nagu loogik, et ei ole. Nad on, lähevad 8 punkti vahet, aga lähevad kiirelt viskele. Ei ole mõtet tormata. Võta mingi liikumine, tõmba inge, hoia rahus. Tahab kohe tagasi. Leitakse Van der Marssi altpostist üles, teeb Grabauskase vastu ja viskab selle palli mööda. Jurtam on lauas. No ma arvan, nüüd Van der Marssi fookust ja pooled läheb vahelise mängu ringile. Kui te ei leia praegu Tallinna Ülikool Kalev Grabauskast üles võrvi alt, kes võib proovida, siiski nüüd leitakse sööduga. Ja ongi Van der Marssi natukene jääb alba positsiooni peab pea tegema. Aju, räägime nüüd kohtume, kui tegelikult oli see hoopis teine olukord. Mõlemad meeskonnad vahetavad. Madis Allik teeb nagu ei kuulekski. Aivar Kuusma häält kukla taga kõnelemas. Kivinäoga näitab seda, mida ta näitas enne. Number 8, Tomel Protos ja number 33, Kristjan Poolaid. Viimane viga ja viis Rapla meeskonnale neljas. Van der Marss läheb pingile lausa rebib selle joogipudeli kellegi käes seal ära. Mees tahab tõesti täna kõvasti töötanud. Nüüd on natukene vaja aega taastamiseks, et taas jälle mängu valmis ennast turgutada. Ja Paustam paneb esimese mööda teise sisse ja vahe väheneb 7. Lips on tulnud Rapla eest väljakule nüüd. Täna esimest korda noor mees. Ei, enne kes ka. Jaa, kes ka enne. Otsitakse alt kukis kajupank, mis astub välja. Ja Grabauskas püüab selle hakata nii-öelda riitsib, nagu öeldakse inglise keeles. Kratos paneb kolmese mööda, Telju Kalev lauas. Telju Kalev omakorda on siis Habemik, kui väljakule tulnud, kelle nimi on Tiit Talumaa. Talumaa, jah. See on see pure, kes laseb kolmese lendu ja seal on sees ka kohe. Timeout. Jah, praegust nagu ütleme, oli 53-49. Või noh, kas just Rapla publikule, aga televaatele peaks olema meelt mõeda, et mida põnevam ja tasavägisem mäng, seda lähedam. Otsib nüüd Ratas, leiab seal. Ante maas tagasi. Ei saanud, see on ees pika puhkus. Paasoja äärest murab alla, otsib seal söötu välja. Juba Pratos sinni, kellele tehakse viga. Jamal Jonesil on see neljas viga, kui ma eksi juba. Ja seda see on kindlasti miski, mida mingil juhul ei ole Tallinna Ülikool Kalevile vaja. Võistkondlik neljas viga, järgmise viga puhul siis viskab. Neljas võistkondlik viga. Vaidar Oos ütleb Kalle Klandorf, et teeks vahetuse. Aga ei. Selle Pratosi ja Van der Marssi pikend roll, mille pealt palju selliseid Rapla teravusi algab, ise otsib, ise otsin Pratos on näha. Noor poiss võeti ette, aga jah. Siin oli juba meetrite kaugusel näha, Pratos ise selle viske võtab.
Chahman Jones tootab katte, loob sealt Krebauskasega, teeb pikend rolli, ei leia, kuid leiab söödukad alla lõikava taluma. Ja selle me jääb ise löödi laudpõranda sisse. Tegelikult Tiit Taluma pidi viskama, sest Chahman Jones ei lahenda pärast olukorrale. Aga see vise ei selliselt tuhakas ja natuke kaalu koos Rapla poole. 29-24 Rapla on peal seal. Suurem osa muid näiteid on üsna sellised üsna ühte auku. Kaldre saab palli, nüüd läheb ise 45 pealt sisse ja leiab saab Vander Marsi korvealt. Hästi leidis ja hästi ära visatud. Seal oli ainult maasikas vaja korvi panna ja seda Vander Mars ka tegi. Ja saab selle palli juba peaaegu vahelt. Rapla siis. Taluma kolmene. Kõhkles, saab otsustus visata ja sees. Pall on teha selle Pratasi käes, kes on olnud täna selline järjest enam teravuste looja ja liider. Ja Pajupangale kahene mööda. Teelju Kalev saab palli, tuleb üle. Pall on vahteril. Tam näitab, et ehkki küll tühjaks tahab mängida Krabauskasega. Pikend rolli saadab Krabauskas omakorda vahterile kattesse. Taluma loob keskelt, läheb läbi ja natukene jäid siin üksteisele ette, kui Tam leiab omeneti Krabauskas ja sööduga alt üles. Väga raske sööd. Läbi ta läks. Veterani liigutus, et on siin... Tammel on silmad siin kuklal ja külje peal igal pool nägi seda Krabauskast või teadis Krabauskase lõiget tulemas ja ikkagi suutis üles leida küllaki raskest olukorras sööduga siin oma meeskonnakaaslase. Krabauskast sai väga kätte ja esimene vabaviis läheb. Krabauskas on juba kogunud nüüd 10 punkti, kahekohaline selline punktiarv, 6 lauda. Ja teistmustab juurde. Ja leitakse taas Toomas Vander Mars, kes läheb keskelt läbi, kuid see vise läheb mööda. Juba on kiire, Chahman Jones ja Reemo Tam kiire, see lahendab ise ära selle. Saab hea kätte ja veel korv ka. Ei ole. Taas on õnnestunud vahe vähendada minimaalseks Tallinna Ülikool Kalevil ja isegi juhtima minna. 60-59 on jälle Tallinna Ülikool Kalev ees ja vabavisema veel varuks Chahman Jonesil. No praegust Reimo Tam võitis selle Pratosi nagu eraldi ja teised mängijad pidi nagu rünnakul teravust tegema. Et samas Vander Marsi palliga kaks mängijat on peal kohe, nii et tänu sellele sõltub tuli ka pool kiirega vastu. Kuna mida läks mööda ja Chahman Jones kasutas visk nüüd edu sellise vahepunktiliseks. Pratos tagant otsib Vander Marsi leia. Voolaid ja teeb kaldre teravust Voolaiule uuesti. Nüüd rünnakuaeg lõppes ja pidi viskele minema baasvaja. Tegi alba viske ja see läks mööda. Chahman Jones on juba kiired. Keskelt ilusti leiab Vahter üles ja Vahter tok vasaku käega nüüd 2 punkti ära. Praegust on kaks emotsionaalset korvi saanud Tallinna ala. Ja üle pika aja on jälle 4 punktine eduseis külalismeeskonnal. Aivar Kuusma ei ole vetkolukorra üldse rahul ja saadab Rasham Suarez vahetsmängide pingile. Voolaid lauast ja talle tehakse viga. Taluma teeb talle korvi all vea. Vaatus Tiit Taluma esimene viga. Mõlemad meeskonnad vahetavad. Kaido Saks tuleb Teelju Kalevist väljakule Suarez Raplal. Puhkus saab Martin Paasoja. Kalevi meeskonnast tuli väljakule number 10 Kaido Saks. Ja Voolaidu ootavad ees vabavisked. Voolaid on seni kogunud 9 punkti. On olnud küllaltki resultatiivne. Viskab vabaviske ikka sisse. Ja teine vabavis läheb sisse, või siiski mitte. Viskekaar oli just ideaalne, kuid kuidagi ronnis see pall sealt välja.
Kaaruma kohe 45 pealt läheb ise sisse raskele viskele. Grabowski sai lauast palli, kui kaotas selle kohe ja juba on kiir rünnakus Kaldre. Ja ei keegi muu kui Vander Mars on jälle lauas ja vajutab selle palli pealt. Ja tähtis emotsionaalne korv Rapla poolel. Publik rõkkab. Vahe on vähenenud minimaalseks ühe punktiliseks. Sõge vaidusele koht, mõlemad olid väga jõulised. Sest Taluma tuli väga ilusti katetest välja täis kiirusel ja siis jooksis nii-öelda paar... Ja huvitav on see vaadata Rapla pinki, kui Jaak Karp on siin juba... Jaak Karp näitab siin juba näitlejate stiilis kehakeeles ette täpselt, nii et Jaak... Nii et Aivar Kuusman sõnnitud Jaak Karpi rahustama juba ja muhelema. No ma olen ise ka päris palju vilistanud, ma olen alati sõige relvan, et aga äkki proovad ise vileta, et tuled vilistada ja siis... Ja siin nüüd võitlus palli pärast Kaldre lõikabki selle palli vahelt. Võt kiirelt ei õnnestanud ära realiseerida, võtakse tempo maha ja nüüd tuleb söötilist Vander Marsile, ei tulnud. Uuesti tuleb Vander Mars kaata see ilmselt, kas uuesti otsitakse teda? Ei. Kaldre on nüüd ka kumaline lahendus, et kolme mängija peale ja põrke sööb. Tegelikult siis kasutab oma relvad ise. Jah, korvi poole Kaldre ei vaadanud üldse. Tamble jääb 45 pealt kure, Grabowska selle alla. Grabowska teeb ise alt. Ei, ja korvi. Ja nii see küll teile. Mängu ei võida. Ja Karp ei olnud selle sööduks valmis, kus on Rapla pingil. Suaras on valmis palli mängu panema. Läheb vaid oodat, kui Madis Alliks saab särgi püksi pandud ja läheb võib mängi jätkuda. Tavaliselt kohtunikud ütleb mängijad, et pane särgi püksi, nüüd siis oli paus selle võtta. Kohtunikud särgi püksi. Ilusti pick and roll. Leidakse Vander Mars alt, kuid see vise läheb mööda ja uuesti vise. Ja see on see. Lisaks läheb statistika selle lauapall ja kokku on Vander Marsi nimel juba 12 punkti ja 14 lauda. See võis olla isegi 15. Nüüd on jälle Rapla punktiga peal. Saaks läheb viskele ja see on sees. No nii, kui nii see tiksub, siis ei tea, kes võidab. Aivar Kuusman juba mänguplatsile selja pööranud ja kirub ja sajatab kõiki teemaneid. See on väga kergel, mängis Kaido Saks üle eelmisel rünnakul oma kaitse. Ühe pette pealt läks see kaitse sealt lendu eest ja Saks oli täiesti vaba 300. Antus Reimo Tomm Vajupank tuleb nüüd Rapla poolt pingile. Teda täna õige vähe kasutatud, ei tea, kas tal on natukene... Maarandal on vist mingi vigastus või põlvega on seda häda. Ja kas see muud variant ei saa olla? Nii ka paistab, et Kuusma kasutab teda äärmisel vajadusel, et anda natukene siin Vander Marsile jao pärast hapniku peale. Ehkki Vander Marsil seda muret ei ole, et tal ei saaks nüüd anda seda hapniku liiga palju peale, et mees läheb liiga õhku täis, et on teinud päris kahe jalaga maa peal muidu. Väga, väga tasakas mängijad, hea närvi kava ka. Suarez ise keskelt eravust ise ja sees. Seda korvi oli ka Rapkale hädasti vaja praegu. Praegu käib terav võitlus initsiatiivi pärast. Individuaalne meisterlikkus jälle reisindab. Kõva võitlus palli pärast keskel. Kõik Rapla mehed näitavad tagasi mängu, kuid seda ei vilistatud iialgi. Ei, juba... ei olnudki. Kaitse oli vahel. Ja Jones keskel viskele paneb ära selle raske viske. Siin kes väike ipp on juba siin korvi all. Jah, viist. Selle judo matchi siin Kajupank kaotas. Suarez teeb kest. Annab selja tagasi sööduga. Väga võimas sööd. Selja tagant. Ja kõik mõhed on nüüd emotsionaalsed, siin on kõikidele emotsioon üleval. Poola jõule näidatakse siin lükkamise viga. Ei. Kaitse viga. Jah. Televisiooni time out. Mihkel Kurg. Kellele see viga läks? Me teeme siin kiire pausi. On siuke keskosa veel, et kui mõni saab lihtsa kergorvi, siis on ju väga suur boonus, aga ma arvan see viimase kahe minutil. Voolajul on olulised vaba viskad kasutada, esimene läheb mööda ja voolajul hoolimata jääst viske käest on vahel vaba visetul probleeme, et vaba vise on selline vise, mis on peas tihti kinni ja teine läheb sisse.
Voola ju vabavisked täna 6-2 ainult. Jones peab kõvasti tööd tegema, et pall talle alles jääks. Ja vahet lõikab selle palli Pajupank ja läheb lõpuni ja paneb pealt selle palli. Ja uueki rebib punktiga Rapla ette ja Time Audi võtab. See on emotsionaalselt ülitähtis kor Rapla poole pealt, kuna see võtab kohe motivatsiooni kõrgele ja ütleme pingile. Mihkli kurk väljakule. Kas tal midagi jalaga oli? See Time Audi arda hoidis seda jalgas. No okei, okay. Küll jäsin. Nüüd kõvasti annab omakorda Pratos, Surved, Tamme ja ilmselt. Terve mäng on juba Rapla üritud lootnud Tallinna ülikool Kalevit ära väsitada, seni ei olegi see õnnestunud. Saks kolmesele ja tuleb korvist välja. Üle käe vise, väga raske vise. Ratas kohe kiirelt üle. Toob kohe teravuse keskel, kui sööduga ei leia meeskonna kaasa. Nii, otsta on kohale. Kurg ja Tamm nüüd otsivad tagant. Tamm jõudis ka kohale. Kui Tamm palli ka kohale jõudis, siis olid sekundid juba lõppenud. Kurg nüüd lõpp 45 pealt ka pistele minema ja see läheb sisse. Uskumatu. Väga oluline kurg. Vaatas tähti ja pani umbes palli teele. Avastas söötes, et ei ole kuhu sööta ja on sunnitud mingisuguse viske tegema oma maandumise pealt. Õnneks see võtta sisse. Täna algab kõik Pratosi pealt Raplal. Voola ju kolmen, kuid see ei lähe. Punktiga on külalismeeskond Tallinna ülikool Kalev ees. Nüüd iga rünnak on kulla tähtsusega sellele meeskonnale. Mõlemad meeskonnad vahetavad, Avis Rapla meeskonnast tuleb... Raplast tuleb tagasi Vander Mars. Ja nüüd natukene puhata saan, et peaks siin suutma mängu lõpuni mängida, kui Uusma hoidis seda. Umbes minuti pingil, et ta saaks selle piimahappiselt jalgadest välja natukene hapniku peale lihastest. Talumaa on mängustel Kalevi poolt. Ja palli saab jälle Kajupank vahet, kes on... Indek, Kajupank, jah. Kõva tööga sai palli õndel. Suarez võtab tempo maha, Pratas mäng kolmese ja see läheb. Emotsionaalne kord, publik on vallis püsti, 72-70 on nüüd Rapla läinud juhtima kahe punktiga. See on viie punkti rünnak, võtab palli vastuvalt ära ja lased kolmese panna, 5 punkti, plus veel emotsioon. Nii on, et... Otsib Reimo Tamm, rünnakohaga hakkab otsa lõppema, Kaido Saks on kaugel ja halvas kohas palliga ja keskelt läbi ilusti. Rünnakohag lõppeb ja see lise läks mööda, kus ise saavad Tallinna ülikool Kalevi mängijad lauas palli. Ja jälle lõikab Kaldre palli, see korra vahe kiirest. Ratas üle pall kolmese taha, kes läheb, ei lähe. Oli juba... Nüüd saadakse ründe lauas palli kätte. Poisid väsinud ja praegust ongi nii, et... Emotsiooni pealt, kus käib palju see mängu. Jah. Aga kui su silmes mustaks juba läheb, et... siis sa pead nagu mõtlema. Pallo Vander Marsi käes, kes annab selle Kaldrele. Kaldrele jääb murgas Suarese. Ja läheb ise, kas läheb viskes. Oli tema vise ja kõhklema. Nüüd paneb ära siis. Kaldre on selline emotsionaalne mängija. Tema otsustab paneb seal kolmese ära, ta suudab veel selle, kuidagi tõmbab selle publiku ja meeskonna endaga kaasa. Võtan kätte ja annan palli ära nüüd vastu. See on praegu selline Kalevi poole peal. Nii-öelda veel mängitav seis täiesti. Jaa, see viis palli Kanepa mängus ei ole üldse suur vahend. Teile Kanepa läheb palli mängu Grabaustas, Jamal Jonesi käes on pall Tamm. Tamm läheb nüüd ise keskelt viskele ja tehakse viga talle vastu käest. See on viga viskelt. Õige viga on, sest... Kaks kindlat punkti vaid ära. Kas on Suures kolmas viga? Jah, viskad. Väsimuse pealt on juba nii ära. Jah, Reima Tamm ei ole tuntud kui kindlam vabaviskaja. Praegu on nüüd kahte vabavised teil ju Kalevile hädasti vajal. Esimene ei lähe. Et see, noh, nagu treener mõtlen ka ära, et see vise on kiirustatud, eks ole, et põrgetab alla ja jääb aus sisse, noh, et ta ei ole loogiline. Tal ei ole nagu loogilist viset, noh, et... Teeb seal jah käega sellise lisaliigutuse väike, kui laseb natukene palli jälle enne viset. Nüüd Rapla on omakorda rünnakul, Suarese käes on pall.
kes otsib silmadega Vander Marsi ja otsis nii, et kaotaski palli ära. Juba on teil ju kalab vastas ja Chaffman Jonesi kolmene läheb. See valus korv Raplale. Kohe võtab Kuusmaa time outi. Ma saan jälle, et vastane ei saaks selle emotsiooni üle. 1.26 on mängida, 75 osta. Praegu rohkem selle pealt, et ta ei saa. Mäng läheb edasi. Kogu publik tõuseb nüüd püsti. Rapla pani palli mängu. Ma arvan, et siin on mängida hirmist. Siin läheb mingi 7 minutit vähemalt mängu aeg. Suarez teeb teravust, kui Jones teeb talle... Kui siiski Joosu vilistab kohtunik Tanel Suslov. Siit nurgast vaadates oli käega pidurdus. Ja tõtelda ja siin kohtunik Tanel Suslov ka natuke mängi selja taha, et ta ei pruukinud seda käega pidurdust lihtsalt näha. Martin Jurt on väljakul. Ja eks see Jones ilmselt ise selle teravuse siin loob. Siiski eile jääb Tamme ja Trabauski seda palli alla. Oodatakse lõiget, seda ei tule. Jones ise läheb läbi nagu nuga võist, kui paneb mööda. Trabauski on lauas ja vahelt võtab selle palli Tomem Praton. Üritab viga välja meelitada Grabaustas, et kohtunik seda ei vilista. No seal ei olnud situatsiooni ka, et lihtsalt jooksis kõrvale ja omaval läksid kokku. Et pole mõtet seda vilistada. See võib mängu saad sootsu. 8 sekundit lõpuni Pratas läheb ise viskele ja paneb mööda, kuid Van der Mars on lauas. Nüüd. Jõuga kisub selle palli reebib vastaselt ära. Nüüd Kalev peaks tegema vea, sest meil on kolm viga. Läheb muidu... Paasoja saab kergelt mööda ja on sunnitud tegema Jurtom talle vea asetale otse kehasse. Martin Paasoja haiget ka, sest tagant tuli Jurtom ja... Martin Jurtom neljas viga. See viga on Tallinn ülikool Kalevi meeskonna neljas meeskondlik viga. See on kõige nagu rumalam viga tegelikult, seljast tõukumine. See on mängile väga ohtlik, et kui ta ei näe seda, siis ta ka ei suuda kuidagi... Seljadisk, mida iganes võib nihkesse minna. Neljas meeskondlik viga, siis pannakse otsaastuse pall mängu. No nii, nüüd on õiged otsustamise kohad. Siis mõlemale jääb veel rünnak. Pratosi käes on pall, 5 sekundit jääb rünnaku ja lõpun läheb ise viskele ja paneb selle mööda. Marsi viga, ei. Ei loe, jah. Ei korv ei loe. Vander Marsi viga, jah, lükkas tagant. Kaks on viset. Siiski villistatakse see viga. Reimo Tammele ja Reimo Tamme sellest. Ma nüüd ei saanud aru. Mina kohtun nii, kui me poleks võtnud. Siin nüüd järjest Tallinn ülikool Kalevi mängijad lähevad. Tanel Suslov juurde küsima, et mida, mis see siis oli, et kui siin... Vander Mars lendas minu mõttes kellegi otsa sinna. Reimo Tamme viga oli siis tõesti kuidagi keeruline näha meile. Muidugi me oleme ka halva koha peal, kui siit jah ei... Ütame nii, et selles olukorras oli kohtunik Tanel Suslov kõige kaugem mees. Ei, no kohtunik on alati lähem. Kohtunik on mängu osa ja selles mõttes, et nemad teevad tööd ausalt. Et ma arvan, ei ole mingi suunitud lihtsalt, et kohtus sa jääd varju. Vander Mars paneb esimese vabaviske mööda. Teise on nüüd vaja kindlasti sisse panna. Time out tuleb siis. Paneb sisse ja time out. 15 sekundit jääb lõpuni. Grabauskas tuleb välja palli võtma. Ja Jones ongi see mees, kes peab selle teravuse ilmselt tegema. Hüppas kiiresti viskele minema. Ja teebki ära vea Tomem Pratos kaugelt. Ei jõudnud Chaffman Jones viskeni. 7 sekundit jääb lõpuni, Pratas jõudis talle vea ära teha. Järgnevad vaba visked. Nüüd on otsustavad esimene arvatavasti sisse. Kui läheb mööda, siis teine peab ka mööda viskuma, sest loo võitlus üritaks palli kätte saada. Nüüd see on see esimene vaba vise. Läheb ilusti sisse. Kui läheb viskub teise sisse, siis viga lüüb igade. Vaatame, kas nii läheb. Läheb sisse ja võetakse time out veel. Rapla poolelt on see viimane. Sisse ja Rapla oli võidumist. Aivar Kuusmaa mäng oligi, kus rumala vea mängile.
No nii, saame nüüd näha siis, kellele see pall ennast välja mängida Raplal. Ratas on välja sööt ja seega tema see ei ole tõenäoliselt. Siin lükkab, kuid iga ei vilista, et Kajupank kukub ja saab kogenud mehena selle palli kätte, saaks teb talle vea ära koha. No Kajupank komistus, ma arvan, ta nüüd meelega ei seal, ei keegi jalga tahe pand see. No tegelikult on mängid veel hirmus. Nüüd on niivis, et Rapla üles, kui läheb mõlemad sisse ka teha uuesti viga, noh, nii-öelda mängida üle. Ja Kalev siis, no mis iganes, tuleb minna. Kajupank esimene läheb. Ja Saarem ja Sidrek Kajupank paneb väga kindlalt selle viske. Kajupank ilmselt on vea viskega mees kogemus ja tal kuhjaga. On ta selline Rapla liider ka, et võibolla ta ongi üks. Tõsine töömees. Teine ka sisse. Ja nüüd on jälle selline olukord 6 sekundit lõpuni, kas on kolmest ei tohi Rapla lastendale visata, pigem juba teha viga ära kusagil keskväljal. Ja selle teeb Kaldra ära kohe, 3,5 sekundit jääb lõpuni. Et tegelikult oleks võinud juurtam ka sinna minna, ühele poole peale üritada pikka sööta. Et aga praegust oli ju selge, et mängitakse taktikast üle. Ja kui nii see veereb, siis peab see... Jones peab igal juhul teise mööda viskama. Aeg on nii vähe, igal juhul peab mööda viskama teise. Esimese viskab ta sisse ja nüüd... Nüüd tuleb ikkagi, jah. Ta on nii kindel mees olnud täna, et tal ei ole ilmselt probleemi see kindlasti sisse visata. Nii et arvata on, et ta viskab selle juurikasse. Et see veel kaugemale lendaks ja mehed saaksid lauas selle palli kätte. Grabauskus ja Saks juba ootavad seda seal. Ja sinna ta lähebki täpselt sinna visata, kuhu vaja oli. Kui Kajupank oli lauas mees oma kohal ja teevad kohe Grabauskes ja Jurtam kahekesi lausa Kajupankile peal. Jurtam viies viga. Jurtamile see ära villistatakse, see on Jurtamile viies viga. Jurtam peab mängust lahkuma, 1,7 sekundit on aega ja Kajupank ootab kaks vaba viset. Ma ei tea, kas ta nüüd planeeris selle, et ta viskub külje peale, aga see oli vähemalt hästi mõeldud, et ma ei läks külje peale ja... Enam paremini see vabavis ei saanud, ei olekski saanuks kuidagi kukkuda. Taha juurikest pisut külle peale, see kukkus täpselt. No oleks veel, kui norida, oleks või teisele poole kukkuda, Grabauskese poole. No nüüd on nii, et peasid mingid ebasportliku viga. Kajupank eksib esimesel, teine jääb siiski, aga siin... Siis on lihtsam visata juba mööda. Sest lauavõitlus, kui palli puutub, keegi peab palli saama, saata pikka aega. Kuid siiski Kajupank annab seda sisse. Jääb vaid kolmene visata, kui siin lolli viga ei tehta, siis on väga raske siin müüdis seda viga saada, Jones. Ja mängu lõppenud Rapla võiduga, et ka viga ei vilistatud ära ja... Palju õlle Rapla meeskonna. Rullitakse lipp lahti, publik on püsti ja aplodeerib, et mängu oli siin, mängu oli vägev, 79-76. Rapla oli väga tähtis võit, sest Kalev oli võidu näljas. Tänu hea eurosõre mängu peale oli... Nad olid emotsionaalselt valmis tulema võitsa. Rapla täna mitte ühtegi punktiga, mitte ühtegi meetrit kingituseks ei saanud, kõik tuli endal võtta. Ja vaatame korra resultatiivsustabelit ka. Täna siis võitjameeskonna poolt on toonud 4 meest kahekohalise punktisumma. Rasham Suarez 17, Pratas 15, Thomas van der Mars üle platsi mehena 15 punkti, aga 16 lauda neile lisaks. Ja lisaks Kristjan Voolaid 11 punkti, need 11 punkti on väga abiks. Ja Kaldra 9 ja Indrek Kajupank 7, kuidas sa kommenteerid seda statistilist jaotumist? Ei, no ütleme, panna aksuda Rapla poole pealt on ju, no vandane maal.